Сегодня на стадионе Экажеве многолюдно. В этот особенный для каждого мусульманина день Ид аль-Адха здесь проводят конкурс на чтение Корана. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Участвуют дети до 15 лет. Кто-то из них обучался на дому, а другие в медресе. Но судьям важно правильное произношение слов и интонация, чтобы не терялся смысл сур. Главный приз — это новенький велосипед. والضحى 10 السنة. Уже 10-я? Как ты думаешь, как ты её прочитал? Нормально. Нормально, дика дийшад ма. А мишта Ӏомадаьд аз, хьадувцал? Хьалха да, са воккхагӀа воша хьалха ламаз деча хана а дешаш, цунна тӀехьа ладувгӀаш Ӏомадаьд аз. Сол дика дукха кӀаьнкаш ба вайна сураш дувцаш укх дунен тӀа. Я не знаю, кто победит. Я надеюсь, я побежду. Я победю. А тебе нравится читать Коран? Да. Какие суры ты выучил уже? 10 сур выучил. ЗӀамигачар, ну, кхы Ӏомабала безаш ба ераш деша. Ну, хӀаьта цар хан болча хана дукхачарна кхы а хӀама хац, иштта шоайна ховча тайпара дешаш ба, цхьабараш дика дешаш ба, бакъдар аьлча. Цхьаннена плюсаш оттаяьй оаха, цар дика дешаш да. ТӀаккха цига хьалхара моттиг яьккхачоа, дика йолаш йола велосипедаш я оаха кийчъяь. ШоллагӀа, кхоалагӀа яьккхачоа совгӀаташ да оаха кийчдаь. Цудухьа шин категорех ба тха: зӀамагӀа бараш а, кӀезига боккхагӀа бараш а. Праздничное мероприятие можно смело назвать районным. Здесь участвуют семьи и из соседних городов и селений. Хусен Паланкоев из Назрани приехал со своим другом. Ер бусалба наьха Къурбан Ӏид, ер цӀай я вай бусалба наьха праздник, чӀоагӀа эшаш да ер, каст-каста дувре дикагӀа дар. Берашта дӀадовзийта вай ер праздник, ер цӀай бусалба наьха дукха, тахан хьадаьхка дукха нах ба укхаза дийша нах, берашта велосипедаш а, дукха совгӀаташ а да, яа хӀама. ЧӀоагӀа раьза ва со укх, Даьла раьза хилва укх мероприятех дакъа лаьцача. Перетягивание каната, стрельба из лука, спортивная борьба и забег. Пока одни активно соревнуются, другие могут отдохнуть в палатках. Кстати, в каждом состязании ребят ждут призы. Если в конкурсе чтения Корана это велосипеды и самокаты, то в забеге, к примеру, это денежный приз в размере 5, 3 и 2 тысяч рублей в зависимости от места. Всего организаторы подготовили около 500 подарков. Укхаза бахаш болча наха, вокруг бахаш болча наха, иштта Ӏид дергдар вай укхаза, мархий, Къурбан Ӏид дергдар вай укхаза. ВӀашагӀкхетар вай, хьавӀашагӀкхийттад нах, шийгара хӀама далад укхаза дукха нах, участие принять даь укх метте, укх мероприятие. ТӀаккха царна баркал ала ловргдар сона. ЗӀамагӀвар, воккхагӀвар цхьан метте вӀашагӀтохаш дола цӀи я. Къуръан дешарца, Даьла хьехаварца, бусалба наха дийна деш дола цӀи, цул хозагӀа цӀи хургдац. Цу ер мо моттиг я, вай бусалба наьха да дац, бусалба наьха ши цӀи ма. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ер Къурбан Ӏид я, мархан Ӏид я ши цӀи белгалдаьккхар, цудухьа бусалба наьха декхар да. Главная цель мероприятия, как делятся организаторы, это чтобы подрастающее поколение с детства осознавало важность мусульманских праздников и прониклись красотой своей религии. Хава Газикова, Мухаммад Шаухалов, Новости 24.